Quare fremuerunt gentes, et populi meditati sunt in Ania? Astiterunt reges terrae, et principes convenerunt in unum adversus Dominum, et adversus Christum eius. Dirompamus vincula eorum, et proieciamus a nobis iugum ipsorum, qui habitat in caelis iridebet eios, et Dominus subsanabit eios. Tunc loquetur ad eios in ira sua, et un furore suo conturbabit eios. Ego autem constitutus sum rex ad eios super Sion, montem sanctum eius, praedicans praeceptum eius. Dominus dixit ad me, Filius meus est tu, ego hodie genui te. Postula a me, et dabo tibi gentes hereditatem tuam, et possessionem tuam terminos terrae. Reges eios in virga ferea, et tamquam vas figuli confringes eios. Et nunc, reges, intelligite, erudimini qui judicatis terram, servite Domino in timore, et exultate ei cum tremore. Apprehendite disciplinam, nequando irascatur Dominus, et preates de via justa, cum exarceret in brevi ira eius. Beati omnes qui confidunt in eo.